Hello everyone, kalian selama liburan kemarin kemana aja nih? Ada yang ke puncak nggak? Pasti ada dong ya. Kalian kalau ke puncak tuh berbekalnya apa sih? Kebanyakan dari kalian pasti cuma bawa mie instan bukan? Gimana kalau mie instan itu kita ganti dengan makanan pokok saja? Seperti nasi contohnya. Loh, emang bisa masak nasi di puncak? Tentu bisa dong. Gimana sih cara masak nasi di puncak? Nah teman-teman, di video ini saya akan bagikan langkah-langkah masak nasi di puncak. Simak terus videonya ya. Selagi menunggu masakan nasi kita matang, kita bisa menikmati indahnya alam sambil bermain musik.